Thank you very much. Yes, I wish you could see the series because we've put 5 years of our life into this documentary. The reasons why I made it at the age of 58 was I was raised conservative in my country. I went to Vietnam, but I served as a soldier there, but in midlife, I questioned what my country was doing in Iraq and in Afghanistan and in Central America. After Vietnam, all the wars began to press in on me, and I felt I was living in a militaristic culture. So I went back after 8 years of President Bush's policies in 2008. I went back with my associate, Professor Peter Kuznick of American University, who studied nuclear issues for many years. I went back to study the atomic bomb and why the United States used the atomic bomb. I found out many things that disturbed me. In school in America, we teach that the bomb was necessary to be dropped on Japan because the Japanese were fanatics and that we would take more than 100,000 casualties to invade Japan. This is the story of the end of World War II. We find this to be a lie. We go into detail about it in this chapter. You will see that in the book and in the movie. It is clear from history and from all the cables and documents that we found that Japan was defeated. One, Japan was looking for peace. And two, that the Soviet invasion of Japan, beginning in Manchuria on August 9, 1945, devastated the Japanese's Kongtung army and marked the end of Japan. Japan knew it, was more concerned about the Soviet invasion than anything, and signaled its surrender shortly thereafter. Bush 大統領の時代が8年続いた2008年の頃、私はアメリカン大学でこの核兵器の歴史についてずっと研究をしているピーター・カスニック教授とともにこの問題について研究を始めました。なぜアメリカが原爆を日本に投下したのかということについて深く学びました。で、多くの非常に心を騒がせるような出来事が分かってきました。アメリカでは学校で子どもたちに対して原爆投下が必要であった。この原爆投下がなければ10万人のアメリカ兵が上陸作戦で死亡していたはずだったというふうに教えられています。これは繰り返し教えられています。そしてこれがこの戦争を終わらせた原因である、決定的な要因であるということがずっと子どもたちに教えられています。しかしそれは大きな嘘であります。そういうことが分かって、このことを人々に知らせるために本を出版し、このドキュメンタリー映画を作るというプロジェクトを始めたわけです。そして今言ったなぜこれが嘘かということは非常に明らかな理由が2つあります。1つ目は日本はすでにこの終戦、戦争の末期にいろんなこの、電報を送ったりしながら外交的な終戦に向けて送っていたということをすでに日本は敗北したとしていたわけです。そして2つ目、これが一番大きな日本の降伏の要因だったということが明らかなんですけれども、ソ連が8月9日に満州に侵攻しました。これは非常に日本に対して大きな打撃を与えて、
これをもって日本はもう降伏した道がないということを決定して降伏に至ったわけです。But my point is, because the history is false, you, Japanese people, and we, the American people, accept the idea that the atomic bombs in Japan was a good thing, a necessary thing to end that war. That is a lie, a very devastating lie. And it becomes the basis, the moral foundation, the origin myth of the American national security state, which comes into being in 1947. And then it grows and grows, and then when the Soviet Union and communism falls in 1991, that state keeps going, it doesn't stop. It becomes a global security state, which is what we have now in 2013. And that state is motivated and dominated by the concept of the bomb. Power makes right. The United States was never questioned about this war crime, never, because it was a winner. And this fundamental myth is behind everything we do in the modern world. The alliance of Japan with the United States, America's dominance over the world, its sole superpower status that is now, I believe, threatening the world we exist in. 私がここで申し上げたいのは、このような歴史を教えられていることによって、私たちは原爆投下は正しいことであり、必要であったということを受け入れるようにずっと押し付けられてきたということです。これは本当にひどい嘘です。しかし、これこそが1945年以降の戦後の歴史の基礎と全ての嘘の基盤を築いてきたということです。それを基盤としてアメリカは国家安全保障国家としての道を歩み続けました。そしてそれがこのグローバルな世界全体の安全保障を守るのは自分だというこの安全保障国家の道に道を開いたわけです。それはソ連との冷戦を通じて起こってきたことで、それが今日2013年の今に至るまで続いています。つまりこの力、パワーイコール正しさである、正義であるという、権力イコール正義というこの考え方がずっと根強く人々に押し付けられてきた。ですからアメリカは戦争犯罪、このひどい戦争犯罪を決して認めないのです。自分が勝者だからです。勝ったものが正しいということです。これが全ての今アメリカが世界で行っていることの背景にあります。日米安全保障条約に基づいてアメリカの基地を日本に押し付けていること、そして核兵器を持って世界全体の生存を脅かしていることもそうです。I want to reiterate my point in case you missed it. The Japanese were exhausted on August 6th of 1945. Their army, their biggest colony in Manchuria, their biggest army, the Kwantung Army, 1 million men, was destroyed. The Russians were coming towards Japan. They were in the Kurils. They were going to come after Hokkaido. The Japanese cabinet knew the danger of the Soviet invasion. They knew that their diplomatic strategy to go to the Soviet Union for help to make a peace with the United States was not going to work. The Russians were coming. That makes the whole story crazy. The Americans could not have invaded for 3 months. The Russians would easily have been in Japan. So the story doesn't hold water, but I'm walking around Japan for now a week, 5 days. And when I talk to the people of Japan, I'm confused by what they know. And I realize that, like in America, people have not learned their own history in Japan. They've been denying their history. And I think, this is my speculation, that the Japanese people were so numbed by the horror of the war, impoverished, famine, starved, that they were walking around like the survivors in Nagasaki and the survivors in Hiroshima in shock. I think there was a shock that set in, and I don't think anyone has ever really dealt with the issues of why that war ended when it did and how. 先ほどの点を一ついたしますが、8月6日の時点ですでに日本はもう疲弊していて、降伏寸前だった。すでに満州にソ連が侵攻して、北海道にまで迫っていたわけです。
で、日本の内閣はすでにそれを知っていました。ソ連を通じた外交努力というのが破綻して、もうこれは戦争の効果が、避けることができないソ連はやってくるということを知っていたわけです。で、アメリカは3ヶ月かかっても日本に上陸できなかったけれども、ソ連はもう上陸間近だったわけです。これが本当に戦争を終わらせた原因でありました。しかし、日本に来てから5日間の間、私は日本の人たちと話をしながら考えました。なぜだろうと。日本の人たちは歴史を分かっていない。今、自分の国がやった歴史の内容を否定しているんではないかというふうに感じました。まるでこの麻痺状態に置かれているんではないかと考えたんです。日本は戦争の後、太いこの破壊の中で、広島、長崎の被爆者と同じように、この焼け野原の中を歩く中で、いろんな感情が麻痺してしまったままなんではないだろうか。だから自分の国がなぜ戦争して、それがなぜ終わって、どのようにして終わったということを知らないんじゃないだろうかと思いました。I don't think the Japanese school children were ever taught about the Japanese invasions of China, Manchuria, Korea, or the Japanese invasions of Southeast Asia, Singapore, their treatment of the British prisoners, the Bataan Death March in the Philippines, the incredible cruelty, ferocity of the Japanese soldiers against Asians and against white people. I do not think the Japanese people learned this lesson, whereas the German people, after World War II, made an honest attempt to re-educate themselves. And you feel it in Germany because Germany became, in many instances, a force for peace in the world. When George Bush invaded Iraq in 2003, the German chancellor said no to the invasion, as did the French and the Russians. The Japanese went along with the invasion. They went along with every single American invasion since World War II. They went along with Korea, Vietnam, Iraq, Afghanistan, Kuwait. They paid for Kuwait, much of Kuwait. The Japanese have been very good partners with the United States because the United States colonized Japan quickly. We were in charge of the government here until 1952. I gather from people who Hibachas tell me that you were not allowed to talk about the atomic bomb for many years because of the American administration. So you were kept in a haze. You were not educated, unlike the Germans. And as a result, you had a series of prime ministers who I don't think anyone knows who they were. They've just been America's lapdog. Occasionally, if Prime Minister would come along, he was a socialist, he'd say something constructive or progressive, and he'd be taken out. Recently, Hatoyama objected to Obama's policies in Okinawa, right? And he was removed. You now have a Prime Minister we just saw over at the peace ceremony, Abe, who is definitely in the right wing of Japanese history, and is more dangerously a nationalist. You have a nuclear power plant, Fukushima, pronunciation of it, that I read on the BBC this morning, is leaking badly, and is going to overcome the breakwater. It is not solved, and Abe is talking about nuclear power deals with India, etc., and will not sign the non-proliferation treaty. Japan has learned nothing from Nagasaki and Hiroshima, nothing. 学校教育の中では、日本が中国に侵略し、そして満州を占領し、韓国に侵攻し、東南アジアにも侵攻したことを教えてられていないんじゃないかと思います。そしてそのようなところで、米軍の捕虜の回避という扱いをしたフィリピンでは監視の方針ということも行ったというような残酷教の不満について、子どもたちに教えられていないのではないかと思います。しかし、翻ってドイツでは戦後、国民全体を再教育する努力が行われました。その結果、ドイツは戦後の世界で平和のために戦う国となりました。2003年、アメリカがイラクに侵攻しようとしたとき、ドイツの首相はフランス、ロシアとともにその戦争に反対しました。しかし、日本はアメリカのこの戦争を支持しました。実際、第二次世界大戦以降、アメリカが戦ったすべての戦争を支持してきたわけです。
イラクでアフガニスタンで、そしてクウェートではアメリカの戦費を出したのは日本でした。日本はずっとアメリカと仲の良い国としてきました。しかし戦後1952年までの間、アメリカによって原爆について話したり報道することが禁止されたということもあり、日本の人たちに対して原爆投下についての真実、終戦の真実は知らされてきませんでした。で、そのため戦後ずっとアメリカの言いなりになる首相が日本では続いてきました。例えば首相のようにオバマの沖縄政策について少し反対したためにクビになってしまった首相もいましたけれども、しかし広島の平和式典で澤田首相が話すのを聞きました。非常に魅力的で危険な人物だと思いました。福島のまだ